Helo. Croeso i'r stream. Be di hwn yn brys? Hwn ydy Dwarf Fortress. Nes i watchad... Sut dwi yn cael Discord i byth wneud y fucking thing annoying ma. Mae o... Tro yma. Ie, yeah, o'n i'n ffansi chwarae beth. A... Oh. Watchad... Oh my god! Nes i watchad um, part 2 o'r No Clip Documentary yn Boffo. A oedd o eisiau tref eto. Um, Dwarf Fortress anodd esbonio. Colony Sim ydi o. Yn greiddiol? Mae'n yn, yn mor greu. Ie, mi'n gwneud hyn. Fel fi efo bach. Ie, da. Oh. That's better. That's better. Iawn. Dwi'm yn cofio fo. Mae'n tua tair mlynedd ers fi chwarae fo. Hwn di'r Steam version. There's no way dwi'n mynd i chwarae'r fersiwn greiddiol. Ond, sit back. Um, na ni weld. Welcome to Dwarf Fortress. Prepare to guide your stout charges to fortune in the world fraught with many perils. You begin by locating the world and watching the region's history. Once this process is complete, you can prepare a group to send them out to seek wealth deep in the mountain. Basically, ti'n dechrau off y saith dwarf a ti'n mewn i byd. Mae'r byd yn randomly generated. Be maen nhw'n wahanol i lleill ydy, maen nhw'n creu mil o blynyddoedd o hanes cyn i chdi gychwyn. So mae yna random backstory wedi cael ei greu yn barod. As you dig deeper, once it's outpost, you're doing some attract attention, but once to deal with challenges as they rise, might one day mountain, mountain home, center of civilization. Basically, ti, os yn ffordd ennill y gem, y gem, so... Dwi jyst yn chwarae fo, dim twchad, 100 years. Mae'n literally just yn creu gêm o'r, or newydd fan. Be? Dyma, so creating Teo Azada, The World of Vision. Okay. Dyma, so mae'n creu stwff. Mae stwff yn digwydd. Hein i gyd. Yeah. Dyma fo. Dyma lot o... Mae lot o pobl yn iwsio hwn ar gyfer dechrau D&D apparently. So mae'n really da ar gyfer... Yeah. Mae'n just stwff digwydd fan. Ond efo bydd... Chwyn. Basically ti'n meinio a creu set. Ydy o. Fortress. No, adventure dwi'n single player wedyn. Dwi'n Dwi'n gwybod faint o bell a'n hwn. Am skip tutorial dwi'n meddwl. Ynddo. Iawn, lle, lle, unig beth dwi'n cofio ydy, ti ddim isio Aquafire. Dwi'n licio rhywbeth sydd ddim Elves and Goblins. Y goblin. Y goblins efo fatha... Dwi'n licio afon, a dwi'n licio bach o mynyddoedd. Lot hostal. Humans yma. No. No. Oh. Yma. Eisiau goblin. Just trees, actually, with this. Yeah. The goblins, dwi eisiau goblins. Yma. Dyna oen. Eisiau oen. Spath. Yeah. Seriously. Ww, fanna. Dyma... Dyma. That's all, that's all there is. Dwi'n licio. Dwarven Outpost. You have arrived. Journey from the mountains. The the wilderness beyond. The harsh track finally ended. Part of sounds to make not supposed for the glory of all of Solon Rwcan, dyn y pobl ni. Iawn. Okay. Okay. Ail gychwyn. Pwy beth chdi eisiau gychwyn? Cave New World, okay. Natural Savagery. Dwi'n rhy law. Anghofio am the last 5 minutes. Hwn. Chwn. Yeah. The Destined Planets. Tethatara. Dar. Teth ar. Adar. Ww, topio fe ma'n. Oce. Dwi'n hollol... Dwi'n just 7 awr o hwn, a 2 years. Basically, make your own story ydi o. So... Let's make a story. Crypto. Dwi'n meddwl dwi'n gwybod o. Fine. Oce, dwi isio... Dwi'n be ydy hynna. Dwi'n isio chdi, dwi'n isio chdi. Isio river. Bod... O, dwi'n amdan. River. Dim. Sil. Hwn lle da i ddysgu sydd i chwarae sa. Hein. Human. Some style. Human. Wel, na rheswm pam chdi ddim isio. Ww, some coed yma ddo. Ooh, sorry. Yeah. Coed. Okay, be fama? Trees, none. What? Trees, none. Ev Elf. Little soil. Trees. Trees, none. Dewis gychwyn. Human. Trees, none. Hein. Reit wrth ymyl yr elves. Sut allith hynna fynd yn wrong? Iawn, oce. Okay. Sut dwi wedi tyllu? Okay. Oce, dwi eisiau... Gan. Go. Iawn, so wan, stockpile. Stockpiles yn fama am wan, o... Stockpile. Wood. One. Oh. Toys. Oh, alert. What? Yeah. Wel beth sydd wedi gwneud hynna. Ang. Hwnna bwyd. Bwyd. Yeah. Dwi ddim yn neud Pobl fi yna. Okay, so fama. Bang. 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 Custom. We all. Heblaw am... Ie. Yeah. Just stone. Isio... Wood. Bob dim arall. Mynd i fan am wan. Or. What? Barod? Pobl. Right. Rhywun arall. Mae'n... A wan. Yma bod yn heating area ni. Ia, beth maen nhw'n testio. Ie. Wan. Build. Workshop. Workshop. Farming. Still. Yeah. Farming gyd yn mynd i fama. Yeah, so. The farming plot thing. Need soil or mud. Ah, no! Yeah, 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 yeah. Sut symud hwn, man? Yes, so fama mae'r bwyd. That's fine, that's fine. Iawn. Symud bwyd. Played, na. Okay. Oh. Um. Um. Yeah, man. Yn fama, dwi ca carpenter. Yeah. Yeah. Fama. Stone there. Fama dwi... Stone. Another. Yes. Wood. Come on. So, gweld shit fi yma, ie. Just, all. Dim food. Dim stone. Dim... Na, yna... Move stone, yna... Yma... Workshop. Bam. Bam. Plot. That there. Feature farming. Still. Fama. Food. Food. All. All. I mean, come on. Farm plot. A dwi eisiau lump. Dyma. Pobl yn neud shit wan. Bed, make bed, make bed, make bed, make. Un bob un? Oes. 6, 7, barrels. Pwy? Barrel. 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 So. Eight storms. Hey! Hello, Dynsi, sorry, dwi, o'n i'n engrossed yn stream fi yma. Ti'n sbio ar y chat mi. Fe nes i sbio ar... Nes i sbio ar... Rimworld. Oh, hei fi... Gwachad documentary amdan Dwarf Fortress nes i. Os dy hynna'n unrhyw... Os dy hynna'n... yn helpu fi unrhyw bwl yma. No. Oce, okay, so sut dwi'n mynd â gwely i fanna fan? Sut yd... Gen i fi gwely? Furniture, bed. Furniture, bed. Bang, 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 bang. Efo? Dev sy'n gwneud Rimworld? Ie! Yeah. O'n i'n meddwl oedd yn distinct dau gwahanol pobl. Yeah, I got stuff going on yma. Pam sy'n neb yn mynd i pasture fi allan? Mae gen i... I've got a pasture yma. Pam ydy hein ddim yn... Not there. There. Evet. Pasture. Set. Okay, be am fishing? Na fanna. Gynnu fi afon y fanna. Meddwl dwi'n neud stwff yn iawn. Na fo, so dwi'n... Assume. Fo. Yw... Lawr. Then Mae gen i lot o bwyd allan yma. Dwi eisiau bwyd yma. Iawn, fa ma di lle bwyd fi. Ymlaen. Faint ti'n gwybod amdan hwn? Y food. Dwi isio chdi. Mae'n symud bwyd gyda fanna. Dwi angen... Dyma barrel. Neu barrel. Yeah. Gerrit. Gerrit. A wedyn. Yeah. Where's my fucking miner? Ah, dwi'n gwneud y ffordd arall. Oce, oce, oce. Pan dwi'n methu... Pan dwi'n methu mwy o tynelu? Start my... Eto, na i... Na, dig down, fanna. Ah! Symud y coed yma. Crap mae. Oops. Stray yak cow tame has been found starved to death. Hey, diolch yn fawr iawn. Mae Dragon Flysara newydd yspeilio gyda swm o wylwyr. Diolch yn fawr. Croeso i'r stream Summer. Hi. Be di hynna? Yes, dwi'n fama wan. Sut ydw i'n cael llai o cerig? Dwi eisiau cerig. Hey, Dragonfly, I, I do understand English, but I tend to stream in Welsh. So, yeah. I am bilingual, but yeah, I tend to stream in Welsh. Drws. Okay. Workshop. Thank you very much. Cool. Door. Make rock door. Cool. If I'm mynd i reid y rock door. So be os na i hyn fan de? Ooh, oce, okay. So, fama, gai... Hwnna fel la. Fel la. Stone. Neu hwnna fel la, hwnna fel la. A wood. Saving game. Ydw i'n Dwarf Fortress rwan. Ti'n meddwl dwi'n Dwarf Fortress rwan. Neb yn flin. A dyn gyda fama bod yn... Workshop. Farming. Sut dwi... Hey, hello. Welcome to the stream. Time to play Dwarf Fortress. Oops, dim marw. Stray water buffalo tame has been found starved to death. Ah. Okay. Mae hyn efo drinks. Dwarven rum. Dwarven wine. Dwarven rum, okay. Na fel la. Na fel la. Yn fama bod yn furniture. Yeah? Furniture place? Furniture. Oh my god, beth yw hwnna? What the hell? Misma, be di misma? Iawn, lle dwi'n mynd i corpses fi? Okay. Oh, although it's a scream reminder that winter. Don't spike van from the side. Okay. Okay, dwi'n creu... Sut dwi'n creu trade? Block the dislocation. Bang. Diplomacy. Exhibition leader that meets with outpost. The called Docker members liaison homes. Let's discuss situation. Okay. Board is the same as ever. Okay. Make a quest for next year's caravan. Dim. Dim. Okay. Okay. Eisiau creu toys, shit. Eisiau cael hyn back into... Eisiau byw gynta. Oh my god, beth yw hwn? Miasma. Miasma. Go forward. What? Miasma is a cloud of purple stench that makes your dwarves unhappy. No! Stop! Miasma. Oh, ydy cos... Yeah. Let's get rid of corpses. Get rid of corpses. Pam ydy... Repaint. Accept. Bang. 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 Sut ydw i yn... Sut dwi'n symud hwn? Dump. Dwi eisiau dump. Okay, that is... Left. You are... Left. Okay. Sut ydw i yn auto... Y boi yma. Iawn, dwi angen... Uh... Iawn, dwi eisiau gwneud furniture. O, dos. Door. O? Coed. O. O, they won. Ei, o'n chi o'n hwnna. Dysgu sydd wedi chwarae Dwarf Fortress. Dwi ddim yn cofio Hyn, hyn gyda meinio fyma. That's fine. That's fine. Isio... Yeah. Poor soil. Dwi'n gwybod beth ti'n disgwyl efo poor soil. Well, that is... Okay. Yeah. O? Wedyn chdi. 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 Okay. Then? Ffwc, mae peacock ma di dod o. Hyn crap yma yma. Be dwi'n fod yn neud efo anvil? I don't know. Workshop. Pa fath o workshops dwi angen rwan? Clothing. Farming. Ie, yeah, mae bwyd gyd yn digwydd o fama. So, I have to make... Dwi angen mwy o barrels. Ynddo. Good. Mwy o... Ie. Yeah. On. 6, 7, 8. Mwy o glau. Dwi'n cael mwy o glau yma. A. eBay. Ia, dwi eisiau clirio'r crap yma. Eisiau fe yma'n clirio. Di? One. Get rid of this stuff. So. Dwi isio... Table. Table. Be am... Seat. Dim seat, what? Floodgate. Dwi'n gwybod beth di yn. Angen o. Okay. Hynna, hynna, hynna. Furniture, bed, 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 bed. Digon o le pob. Pob yn hapus. Pob yn llon. Mae ma rybys fi'n mynd. Dwi'n poeni beth sy'n digwydd yn fan'na ar hyn o bryd. Dau. Oce, mae situation caring fi dechrau mynd yn nut bach. Fama meeting area. Yeah. Fama ydy'r dining hall. Se. Workshop. Yeah. Furniture. Table. Pobl bita. Chair. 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 Okay. Bach o drefn rwan. Dwi angen dechrau locio pobl mewn jobs. So. Labour. Plants. Only selected. Then chi. Miners. Three miner. Woodcutters. Ti ddim. Plant gadd. Ti ddim. Ti'n peasant. Ydw i'n gallu reid rhywun yn workers? Just cael y boi yma i wneud o. Efo. Work, a manager is required. A manager. Okay. Yeah, rhan coed. Chop. Chop, chop, chop. Gather. Dwi angen mwy o barrels? Yndw, dwi angen mwy o barrels. Barrel. Barrel. Bar. In the... Ta Jaspers. Ydy Jaspers. Left yellow Jasper. Ww, ti? You're a gem? Yna. Yay, okay. Oce. Rhyw fath o drefn o'n. O. Um, Be? Shit. Shit. Yeah. Iawn. Fe ma, dwi'n bod yn really vague a dweud stwff vague. Lle dwi'n rhaid? Mwy. Fel 'na. Accept. Arall, yma. Dwi'n brin i chdi. Gyd i fod yn weapon. Neu weapon agam? All. All. A mwan. Dwi'n rhywle fi cael dympio stwff. All. Yma. Yn e? If finished good. Big tail thread. Yma. Ga i Bob dim arall? Dim. Dim. Is that poo? Mae yna seeds ar city fi. What the hell's going on here? Iawn, dwi angen manager. Sut ydw i'n ei manager? Work at the workshop. Okay. Sut dwi'n mynd rhywun y manager? Work on. A manager is required for the shop. Okay. Work orders. A manager required. Who do I make? Study. Office. Okay. Ordinary table. Sut dwi'n neud rhywun yn manager rwan? Sut ti'n neud rhywun yn manager? Iawn. D. Hwnna. Random. Done. Beauty ddo. O, oh, dwi'n gweld o. Exhibition leader. Okay, manager. Gynna fo. Need meager study. O, study fo. Focus in study. Throne. Chair. Or throne. Sut ti'n study? Na. Furniture. Okay. Iawn. Furniture. Crap. Furniture. Table. Iawn, sut dwi'n neud... Ooh, okay. Work with it. Bed. Yeah. Huh? Internet. Okay. Furniture. Yeah. Huh? Work orders. Yeah. Okay, beds. Stone. He's just yn mynd i wneud. Dyna mae'n un yma. Be dwi'n mynd efo Okay. Right. Pam mae'r anifeiliaid fyny bod yn fama de? Gadro hwn i fi, please. Murky stagnant water. Dwi'n licio stagnant water. Workshop. Get it. Whoa, save jobs, save jobs. Save me jobs. Hello? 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 Okay, so. Dwi angen ail nio fama, re? Get it. Workshop. Julia. Remember that. Oh. Okay. Hwn. Give item, take items. This one. Oh? Be oedd hwnna? Oh, weapon. Armor. Ammo. Weapon. A creu. Fel 'a. Ddim rhoi statues. Ah, so cool. So. Ah, yeah, so dwi am Gynna fi lot o stwff wneud. So. Great. Mwy o greats. Dwi'n mynd lot o gret ar top. Poeni am hwn, de. So much stone. Be dwi wedi gwneud efo stone fi gyd? Plant mae gyd yn chwarae yn y coed. Pam mae plant mae gyd yn y coed? Make yourself useful, please. Sydd yn iawn coed. Get some. Oh. Teimlo fatha bod dŵr yn issue. Iawn, dwi isio... Yr issue sgwn i fan ydi, dwi wedi... Dwi wedi... Neud mistake o fama. Okay. I don't care. Oh. Na gynnar, do. No! Floodgate. No, bwyd fi'n... Construction. Wall. O, ti 'di boddi? Paid â boddi! The floodgate. Ooh, watermill. Cancel. Nac. No! Wow. Wall. That dead fish. Minor problem. Minor flooding problem. Ond ddo, llai... Be hyn dwi angen neud o? Dyma. Oce. Mae'n iawn. Dyma sychu, dyma mae'n iawn. Oce. Dwi angen build workshop. Okay. Danger averted. Nes i accidentally fflydio fan'na. Oedd hynna ddim yn... Hey, diolch yn fawr iawn. Mae The 8 Bit BR newydd yspeilio gyda swm o wylwyr. Oh, stagnant water hwnna. No! Croeso, thank you to this... Croeso i'r stream. Ah. Hello, my name is Emrys. I do understand English. I just I just sound like I don't. I mainly stream in Welsh. But hey. Yeah. Welcome to my Dwarf Fortress play. I have no idea what I'm... Okay. Colli... Bath. Back seating is allowed. Is that a massive... Oh, no. Oh yeah, I've got a very stern bot running on my thing. So if somebody writes a very long, long message, the bot is without any remorse. Okay, let's get some food. Workshop, farming. Kitchen? Workshop, farming. Yeah, whatever that means. Yep. One of everything. Make sugar, flour, and various useful tasks are completed very slowly. Okay. A fishery. And I'm going to do a butcher. There you go. Diolch yn fawr iawn. Thank you, 8-bit bear. Yeah. I got the gist of that. I don't think there's many Welsh Dwarf Fortress players around these days. I don't think I would call myself a Dwarf Fortress player yet. I think it's a bit hard. I haven't got many cats though. Population 15. Well, beekeeper. Oh, okay. Fair enough. Appreciate it. Yeah. Your Welsh is better than my Dwarf Fortress playing. That's guaranteed. Why doesn't this grow? No seeds. Ever. How do I get more seeds? No. Cabbage. What? Ooh, that's a bit. That's a bit dangerous. Floorgates. Don't care. Okay. Why did I put floor gates there? Why did I put floor gates there? I don't... Anyway. How do I get rid of that wall? If I F that up. That's not good. Clear this place. Get some food on the go. Why have we got so much rock? What am I supposed to do with rock? Work orders. Where's my statues? Oh. Oh, it's a lot of wood. Whoa, okay. Give me wood. Okay. Where is my... Ooh, glass window. Up. Furniture. Statue. Yeah, whatever. How do I break that wall? That wall just lives there now. At 70. Some high level dwarf fortitude. Yeah, I need to cover that up. I'm actually going to make. How would one? I'm going to build a with my rock. Do I make more than 10? Can I? Get on it. Get on my slabs. What can I... What can I... Jeweler needs a job. Why don't you jewel? Jeweler. Work. Huh? Why have I got a peacock? What am I doing with peacocks? Outside. Get it. Get it. Please. Okay, cut wood. That. Something's collapsed on the surface. Does wood collapse the surface? What? What cuts it? Slabs. No, no, no. I don't want slabs. Don't want slabs. Oh, stop, stop. I thought slabs were floor stuff. I didn't get it was not floor stuff. Floodgate. Great. Floor. What's a floor? Great. Am I just great? Floor. Great. Yep. How did I get rid of that wall? That's... Is it a dead thing? Lizard remains. Get rid of that. We are gonna fish. Is everything dead? Yeah. Yeah. I'm just fill up with the hole. Ooh. Ooh, can I redirect the water? Which way is this water? I would like very much to redirect. Yeah. Oh, there's leek seeds on. Oh, that's a flood. Am I doing something stupid? Yeah. If I fill this with river water, can I fish it? Yes. Yeah. This can be my fishing place. Oh my god. So much wood. You go straight. Okay. Fill the gaps. Fill the gaps. Can't I build? Yeah, that's a waste. Oh, cooking me to step on. Saving jobs. Saving the jobs. Have I got dedicated mines? Miners, not mine. Mine. Too dedicated. Get back to the mines. With that bit. Dead bodies. Blood. Why are people angry? Stop being angry. Another Ooh, barrel. Yes. Make some barrel. Make some. Thank you. Cool. So much wood, so much rock. Can I combine stuff? Can I put stuff in stuff? Feels like should. So much room. Food situation. Not ideal. Oh, where? Fighting. Stop fighting. Oh. Was it? Ah. Oh, you. How do I take? I've no drink. What? Add new task. Work up. Get back here now. Do some stuff. Now. Meets with outpost liaison call documented. Okay. Okay. Make a quest. We and I did that. No? Oh, oh, bins. More bins. Are you making bins? That stuff here. That stuff. Ew. Munud efo caravan. Don't have a broker. Broker. Gret. Eh? Come on, No, they show floodgate. Okay. Need not. Yep. Need not. Huh? A wedyn... Na. Fel 'a. Isio... Floodgate. Lle mae floodgate? What? Pan ti'n mynd i hwnna? Ah, oce, dwi'n gwybod beth dwi'n rhan. Dwi'n gwybod beth dwi'n rhan. Gwybod beth dwi'n rhan. Ah, pas da. That should be fine. One. Action. What? No access. Okay. Okay. Bang. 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 Fel 'na. Floodgate. A hwnna fel 'a. So. No, ti'n di marw? Wall. No! Yeah. Oh, this ain't good. Pam yn i sy'n good idea, rwan? A dwi just basically fflydio. Do, dwi fucking... Ah! Wal, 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 wal. Action, action. Iawn, dwi'n meddwl dwi wedi effio hwn fyny. Dwi wedi... Um, dwi wedi... Um, Blydio. Dwi wedi accidentally fflydio. Ie, di marw. Dwi wedi... Um... Oh no, this is bad. This is bad. Um... Um... Be dwi wedi wneud ydy... Di harnessio the power o'r... Môr. Dead. Be di hein? Um, o'n i'n meddwl swn i'n gallu gwneud fatha... I've done fucked up. I've done fucked up. Dwi wedi blydio um, lle fi gyd. Fel ydych chi'n gweld fod... O'n i eisiau harnessio the power o'r afon yma. A ni'n meddwl, o, oh, na i wneud, be na i ydi wneud fatha L-shape yma. A falle cael, fama fydd pysgod fi, e. A... Wedi plydio. Plydio. Oh. This is bad. Dwi'n cysgu yn y... Yn y... Yn y... Ie, mynd am hynny mewn i fanna. Dwi'n... Dwi literally jyst 'di flood, sbia. Mae gyd yn dŵr. A dwi... Mae fama rhy... Yeah. Okay. Hey, you have to weithio ar chdi. Alla i neud rhywbeth i... Na, alla ddim byd na. Ie, mae'r ma, ma dŵr yn gysio allan yma. Oce. Dyna Dwarf Fortress. Dyna successful playthrough fi o Dwarf Fortress. The Steam. She, um... boddi pob. Dwi dal, mae yna rhain dal i fynd, fyd e? Mae yna rhain dal i fynd. Dal i fynd. Dal i fynd yma. Mae'r single stairways yma di... You live, you learn. O, dyn nhw ddim, maen nhw, nhw gyd i farw. Gyd i boddi fanna. Harsh reality of life. Eh? I'r trigolion yna. Ond ddo, just cyn i fi fynd, eh? Na i ddangos i chi pam o'n i'n chwarae hwn. Dwi'n mynd i cael mae'n chwarae fo, mae gen fi ar laptop hefyd. Dwi'n meddwl, it's a laptop game. Gwatcha hwn nes i. Dwi'n highly, highly recommendio Noclip anyway. Dwi'n meddwl mae video o Dwyer, ie, yn neud stwff really da. Danny O'Dwyer, top man, top man. Yeah, so mae yna two-parter efo yma. A os gynnach chi rhyw awran, dwi yn 100% awgrymu i chi gwachod o. Mae yna lot. Mae yna lot ohonyn nhw. Un arall nes i joio gyda fo, de. Nôl. Mae'n Final Fantasy 14 yn diddorol. Mae'r un Witness yn diddorol. Dwi'n licio gwneud playthrough o'r Witness, actually. Nid, dwi'n meddwl mae'n ddigon amser di bod yn y dyfodol i... Dwi'n yn y chat actually wedi chwarae Witness o blaen. Science and creative early would. You wouldn't be sitting there drawing a shape. So, in some sense, the wiser person or Yeah, so, yeah, highly recommendio Noclip in general, ond mae yna newi... Yeah, Origins of Dwarf Fortress, story. Os chi awran bach, hyd os chi'n gwybod yn byd amdan Dwarf Fortress, mae'n really diddorol. A wedyn, aros o gwmpas watchad stwff eraill. So, yeah. Nath o dwarves na gyd marw yn y gem. No excuse. No excuse. Yeah, diolch i pob oedd yn gwachad. Diolch am y Raiders. Dwi wedi cael Raiders fel o'r blaen. Dwi'n meddwl nath acen Cymraeg fi. Dychryn nhw. Ond ie. O, oed, da angen neud stream Wreckfest yn fuan. Wreckfest stream yn good stream. So, yeah. Dwi'n gwybod beth allai. Dwarf Fortress, dwi'n enjoyo fo. Mae really methu comprehendio fo. Dwi'n gwybod mae pob dwi'n nabod yn Rimworld people. A na i chwarae Rimworld rhyw ddiwrnod, ond dwi'n mae'n rhywbeth am Dwarf Fortress, just yr blerwch a'r insaneness dwi'n joio dan fo. Yeah. Trio mynd nôl i routine o streamio mwy am. Y Symrig, mae, dwi bod yn pigo fyny iRacing lot yn ddiweddar. Yeah. Ond dwi'n gwybod beth na i fatha let's play nesa. Ww, ti'n beth, tra dwi yma, ella neu hol. Be fysa yn good let's play i fi wneud? Ydy o, lle rhan... Ydy o'n syniad da i fi rhannu Steam library fi? Ydw i'n rhannu Steam library fi ar y sgrin yma? Do. Unrhyw gwybodaeth dodge yma? Na. Window. Hein ydy opsiynau Let's Play nesaf fi. Ydw i jyst yn stopio malu cachu a actually neud Final Fantasy... Oh, okay, Final Fantasy. Ydw i jyst yn neud Metal Gear Solid 3? Am I just biting the bullet a neud hwn? Dwi wedi cychwyn hwn. Ta dwi'n disgwyl amdan hwn? Ta dwi'n chwarae hwn? Hwn ta greiddiol. Wel. Whoa, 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 whoa. Sneaky. Mae hwnna yn y... Na, dyn nhw'n. Dwi'n gwybod beth neu. Chwarae'r greiddiol, ta chwarae hwn. Iawn. Okay. Dwi'n mynd go iawn. Ti'n be? Rhaid fi just neud o. Rhaid fi just bite the bullet. Chwarae. That's the deal. Anyway. Fi yma yn hold ymlaen. Diolch yn fawr i pawb. Yeah, dwi wedi diolchiadau cynt. A wela i chi tro nesa. Ella dy mawrth. Ella dy mawrth. Ydy, po, ydy fi'n streamio sim racing yn gweithio ta na ydy? Should I just cut that bad boy allan o ffordd? Ta cael ymlaen streamio sim racing? Fath i fi feddwl. Ond mae gen fi gymaint o backlog. Dwi wedi prynu, nes i brynu hwn a dwi wedi cychwyn o. Space Marine 2. Gabe, diolch yn fawr ti. Dwi'n gwybod ti yn deud y pethau iawn ar yr amser iawn. Champion. Oce. Okay. Mwy o thebyg, Metal Gear Solid 3 fysa fo. I need to finish that. Dwi wedi cychwyn ar ddwy tair gwaith. Finish the story. Fatha'r boi reslo na. Finish the story. Ac ar hynna,